Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi February ni 1, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Nganzawl bom an thlakmi ah mi pakhat a thi ih inn 10 lenglo a siat. Kali ah ralhrang in mino 30 lenglo an kai. Ukdun peng do awknak ah dungsiptu ralhrang pawl cu lamzin ah an do bet sal ih mi 10 an thi bet. Gaza do awknak ah Palestinian mi 70,000 lenglo an thi tiin Israel in an sim timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Nganzawl bom an thlakmi ah mi pakhat a thi ih inn 10 lenglo a siat. Chin ramkulh Falam peng Nganzawl khua ah mizan January ni 30 ni khat zinglam nazi 11 hrawngah ralhrang in vanzam in bom an thlak ruangah kum 70 mi pitar pakhat a thi ih inn 10 lenglo a siat, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang in bom an thlaknak Nganzawl khua ah do awknak um lo nain vanzam in bom vei li an thlak. Pitar pakhat a thi ih khuasung inn khal tampi a siat, tiah thuhla theitu cun a sim. Tinizan khalah Falam peng Simdihai khua ah ralhrang in bom vei riat an thlak zo ih inn thum a kang, inn dang khal a siat. Hi thu thawn pehpar in CNO, CNDF thuphuangtu Salai Ṭimi in sunhnu nazi 2 le minit 30 hrawngah khan Simdihai khua ah Whitehall vanzam in bom vei riat an thlak. Inn thum a kang ih inn dang khal a siat. Do awknak um loin an thlak hrimmi a si. Tualsungmi pawl ral an tlan zo ruangah zohman tuahmawh an um lo, tiah Zalen Media a sim. Ralhrang pawl cun Falam peng do awknak ah Whitehall vanzam le jet fighter pawl hmangin bom an thlak rero ih Falam khuapi hi lak ngah rori an tum. Cun Kali ihsin an hon kuat betmi minung 300 hrawng khal Lumbang an thleng zo ih Lumbang ah an cawl lai. Lumbang ih um pawl in January ni 29 ah hriamhreipi an kap ih New Suangpi khuasung ah a tla. Baptist biakinn a siat. Biakinn hmailam le luanglu pawl a siat. Falam khuapi la sal ding ih ra kaitu ralhrang pawl in hriamhreipi in an kahmi a si. Mithi le hriamtuar cu kan um lo, tiah khuami pakhat cun a sim. Falam khuapi la sal dingin ralhrang pawl in vei thum tiang rori hmunram an nor zo ih Chin ralkap ṭangrual pawl thawn an do awknak pawl ah ralhrang lam mithi, hriamtuar le kaingahmi an tam zo ruangah ralhrang pawl in vanzam le ralthuampi hmangin an duhduhnak hmun kap ciamco an si. Kali ah ralhrang in mino 30 lenglo an kai. Sakai ramṭhen Kali myo sungah January ni 28 ihsin January ni 30 tiang ni thum sungah ralhrang pawl in mino 30 lenglo an kai, tiah Kali um pawl in an sim. January ni 30 zinglam ah khan Ṭawngzalat veng Censikta lamzin ah ralhrang pawl in mino 11 an kai ih mawṭaw in an hruai. January ni 29 khalah khuapi sung lamzin ih veivak mipa pali lenglo an kai ih komkhawm zungah an ret. January ni 28 khalah Tahan veng Vuisili sizung kiangah ralhrang pawl in ralkap ṭuan dingin mino 15 an kai. Ralhrang pawl in nitin mi an kai ringring nain tui thlacem zawng ihsin an mi kai a luar deuhdeuh, a burbur in mi an kai. Vuisili Wanṭhan inn kiang khalah minung 15 rori an kai. An kaihmi pawl cu komkhawm zungah an ret hmaisa ih tangka tampi pek thei asile vanṭhat ahcun tlensuah a theih. Culo ahcun training tlawngah an kuat hluahhlo, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Mino pawl kaih an ton tikah tlen awknak ding hrang sumpai nei lo pawl cun mi hnenah tangka cawi an um vekin ṭhenkhat pawl cu inn tiang pong khal an um. Ralhrang pawl hin komkhawm zung ih an ret lai ih an rawl ei man tiin tangka tam tuk an dil bet. An tlen theimi mino pakhat cun, "Kaih kan si lai ah nikhat vei thum rawl in pe, arti deuhthaw in pe, a cangcang ahcun pe tla in pe, an kut sungah ni li ka um man. In rong tlen ih ralhrang pawl in ka rawl ei man an rak dil. Rawl voikhat ei man ah 30,000 rori an rak dil. Keimah tlennak ding hrangah kan inn tiang kan pong. Cu hmanah an lungawi tawk hrih lo. Kan nei nawn lo, kan nei hmuahhmuah kan ron keng thluh. Kan inn khal kan pong zo kan ti nain nan ti thei lo asile kan lo thlah lo ding in ti thotho. Cutikah kan tangka nei hmuahhmuah suah in zaangfah kan dil ciamco ih cu lawngah in suah fang," tiah media a sim thei. Ralhrang pawl hi lansung tivek lamzin kelkawm le khuapi helnak lamzin pawl ah bulpak mawṭaw in mi an rak bawh ṭheu ih mino deuh pawl cu an kai hluahhlo, tiah a hmutu pawl in an sim. Ukdun peng do awknak ah dungsiptu ralhrang pawl cu lamzin ah an do bet sal ih mi 10 an thi bet. Paku ramṭhen Ukdun peng do awknak ah Ral sung ih dungsiptu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak do bet sal ih mi 10 thi in meithal zun khat an long ngah, tiah Pi Pengkul Battalion 2 ṭuanvo neitu in a sim. January ni 28 zanlam nazi 5 le minit 50 hrawngah khan Paukhawng khuapi ihsin hmunram thianfai ding ih poktu ralhrang ralkap 150 rual cu Ukdun peng sung Ukdun Paukhawng lamzin Pyongchawng khua ah mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap. Do awknak ah ralhrang lam 50 hrawng an thi ih lusam mang loin an tlan. Cutin ral sung ih dungsiptu ralhrang ralkap minung 100 hrawng cu January ni 29 ah Paukhawng peng border camp lam an rak pan lai. Paukhawng Ukdun lamzin ih Ṭakhun Dai Pau kiangah mipi ralkap pawl in bom veihnih puah in an rak kah ciamco ruangah minit 20 hrawng an kap aw. Cuih do awknak ah ralhrang lam minung 10 an thi ih MA1 meithal zun khat le 40 MM bom pakhat an long ngah. Mipi ralkap pawl cu thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang pawl cu January ni 30 simlam nazi 6 hrawngah Paukhawng peng border camp ah mi 60 hrawng lawng an thleng thei. Gaza do awknak ah Palestinian mi 70,000 lenglo an thi tiin Israel in an sim. Gaza do awknak ah Palestinian mi 70,000 lenglo an thi timi hi Israel in an sim hmaisa biknak a si. 2023 kum October ihsi thokin kum hnih lenglo a reimi Gaza do awknak ah Israel kut tuarin Palestinian mi 70,000 lenglo an thi tiin Hamas hnuai ih Gaza harhdamnak zung in thu an suah zo. Asinain Israel cun an pom lo ih kanmah thangsiatnak dingah an rel uar men a si tiah an puh. Nain tuizarh sungah khan Israel in Hamas pawl an puhmi cu thudik a si tiin an run nemhnget salmi a si. Israel ralkap ih kilhimnak lam ralbawipi pakhat in media pawl thawn an ton awk lai ah mihlo pawl siar loin Gaza do awknak ah Palestinian mi 70,000 hrawng an thi tiin media pawl hnenah a sim. Gaza harhdamnak zung cun do awknak ih thi hi tualsungmi pawl an tam ih Palestinian mi 71,660 lenglo an si. Cun minung 10,000 hrawng cu inn cim hnuai ah an hran tang ih ruanghawl thei nawn lo an si men thei tiah an tarlang. Palestinian mi 70,000 lenglo an thi ti ih Gaza harhdamnak zung in thu an suahmi cu Israel in anmah thangsiatnak men a si ti ih an el ringringmi a si. Israel cun Gaza le Egypt ram ramri an dai awknak Rafah khuapi ih ramri ket khal 2024 May thla cem ihsin kan ong sal ding tiin thu an suah zo. Hi ramri cu Israel in an control hnu ihsin an khar ringringmi a si. Gaza do awknak hi kum hnih lenglo an rei hnuah US President Donald Trump ih lailak palai ṭuansaknak in kahcolhnak an tuah thei. Cumi hnuah Hamas pawl in in kap hmaisa tiin Israel in manlai an kap phahphah nain kahcolhnak an tuahmi cu tuihsun ni tiang a hmun ringring lai a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Tlawngkai nikhat ni ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.